الرحيم. N ko hani n be balandiŋ Qur'aanoo bita. Niŋ Qur'aanoo fele n bita, n loota kunuŋ aaya jelu le, n loota aaya 177. Bii n fele niŋ Qur'aanoo bita kaŋ, ko n ka a fo ɲaamiŋ, الرحلة ولا الرحلة مع القرآن. Imma niŋ Qur'aanoo ye taa kafuɲooyaa kaŋ, a ye kaŋ samba, wa imma Qur'aanoo faŋo ye ke jooraŋo ti miŋ ka n samba. N be aayoo miŋ wutu la miŋ to, wo loŋ aaya 178. A ko, ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لهم. Bari na muruŋ kooma damandi ɲiŋ kamma la n si naa Qur'aanoo la kawakoo doo juubee baŋ. Qur'aanoo ko n ye ko, ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا. A ko kiilaa صلى الله عليه وسلم bii a ka diyaamu ntolu le, a ko feŋ kana n sunu, sunoo kotoo mu muŋ ne ti? I be kuwo kono, bari i ka a je ko kuwo doolu bi jee, moolu miŋ dunta i la kuwo kono, i ka funti. A kana i sunundi, kaatu a ka sondomoo letendi. Walla i be kuwo miŋ kata kaŋ, i ye a je ko ɲiŋ kuwo dasata le, bari moo doolu bi jee ka bantanbili niŋ wo kuwo teema, i ka kalee ki jee, ko kana sunu. Wolu bee ɲanta funti la jee le, wo le ye a tinna i ka wo maaɲaa ke. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, ولا يحزنك الذين يسارعون، يفاعلون بمعنى يبادرون، i ka tariyaa, i ka koronto. المبادرة wo loŋ ka wuli ka kuwo ke, imma i ye a loŋ wa imma i maŋ a loŋ, غفلة وجهلا. Jaahiliyaa kono aniŋ ɲinoo kamma la. A ko n ye ko في الكفر, ka duŋ kaafiriyaa kono, a ye fii naati ka a je ko kaafiriyaa niŋ buŋo loŋ, wo moolu ka tariyaa ka duŋ a kono, بمعنى الباطل, miŋ mu baataroo ti. Kaatu الكفر wo loŋ الغطاء والجحد, aniŋ balaŋo, والإنكار, aniŋ kantokoleyaa, والجحد, aniŋ ka balaŋ feŋo ko tooɲaa loŋ, bari i ye a loŋ ko tooɲaa loŋ, bari i balanta a la. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. Firawuna la moolu, aniŋ bii moolu fanaŋ be bandaŋ kono. Bari a bota wo to a ko n ye ko, إنهم, wo moolu, a kana a fo muŋ ne ye a tinna i maŋ ɲaŋ na sunu la kuwo la. A ko إنهم, تعليلا, justification. A ko إنهم, a ko wo moolu de, muŋ ne ye a saabu, لن يضروا الله, i te Ala la, لن يضروا أولياء الله, i te Ala la moolu toora la, i te Ala la diinoo toora la, i te Ala la kiilaa toora la, i te Ala la kitaaboo toora la, شيئا, hani feŋo la miŋ be dooyaariŋ. A ye nakira naati في سياق النفي, ka a tandi la ko feŋo hani قليلا, hani a be dooyaariŋ, a te a toora noo la. Ka feŋo toora wo loŋ imma ka feŋo naasi, ka feŋo toora wo loŋ ka feŋo lanfundi, ka feŋo toora wo loŋ ka feŋo barama, ka feŋo toora wo loŋ a ɲanta miŋ wuluu la i ye wo naasi, ka feŋo toora a ɲanta sababoo miŋ taa la i ye wo tiɲaa a bulu. Bari a ko a te feŋ ne ke la noo ɲiŋ kuwolu kono. Bari a ye i bandi a ko يريد الله, Ala be lafiriŋ ne, إرادة, a juubee يريد بمعنى a lafita, بمعنى المراد, lafi feŋo. A be lafiriŋ دائما, muŋ ne ye a tinna moo miŋ ye a loŋ ko ite ka Ala la diinoo ke la, i buka lafi a ye taa ɲaato, i buka lafi moolu ye a moyi. Ala fanaŋ دائما a la إرادة, a ye إرادة naati, fi'iloo naati, wo tumoo a kotoo mu muŋ ne ti, wo loŋ المراد, wo loŋ lafi feŋo. A ko يريد الله, Ala دائما بمعنى a be lafiriŋ, a la lafoo wo bi jee le hani janniŋ wo baaroo be ke la, bari a ka a tandi la le ko maadaama i be wo baara kuluŋo la, a la lafoo be taama kaŋ doroŋ, a la إرادة be taama kaŋ ne. يريد بمعنى إرادته, wo loŋ muŋ ti, دائما صيغة مستمرة bi jee doroŋ. يريد, a be lafiriŋ, أن لا يجعل لهم حظا, ɲiŋ kamma la a kana niyo ke i ye, a kana feŋ ke i ye miŋ kerekereta, miŋ be landiriŋ. Niyo miŋ ye a loŋ ko a be kerekereriŋ ne, a maŋ lafi ka a landi i ye, في الآخرة, wo loŋ labaŋo to, إما baluu labaŋo wo loŋ آخرة، وإما i la baluwo labaŋo to duniyaa kono. ولهم عذاب عظيم, a ko wo moo kiliŋolu, a ko yankankatoo be i ye, a ye لهم tambindi, a maŋ a fo وعذاب عظيم لهم, a ye taqdiimoo ke جار ومجرور la متعلقoo be maaboriŋ, a be dendiŋ miŋ na بمعنى قصدا أو قصرا, a ye a kerekere le, a ye a kuntu ka a landi kaŋ, a ko عذاب, busaroo, yankankatoo, أليم أو عظيم, miŋ be warariŋ, muŋ ne ye a tinna, i la junuboo la waroo kamma la, i la junuboo la tooroo la waroo kamma la. Qur'aanoo a ye niyo ke, Qur'aanoo a ye niyo kili kiliɲaa saba la Qur'aanoo kono. A ye a kili نصيب la. وللرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب. A naata a ke وللذكر مثل حظ الأنثيين. Wo di? مثل حظ الأنثيين. A ye niyo kili hazzoo la, a ye doo kili nasiiboo la, a ye doo kili halaaqoo la. A ye miŋ kili nasiiboo la, a ye a naati siiɲaa 19. A ye miŋ kili hazzoo la, a ye a naati siiɲaa 7. A ye miŋ kili halaaqoo la, a ye a naati siiɲaa 4. I bee mu niyolu ti, bari i alhaaloolu maŋ kiliŋ. Niŋ a ko i ko نصيب, wo loŋ مما اكتسبوا أو كسبوا. I ye duuru kotoo ke feŋo miŋ na, fo i ye a tinee soto, wo mu n nasiiboo le. Niŋ a ko i ye ko hazzun, wo lemu i ye miŋ suma i ye, bari ite faŋo maŋ tara sumandiroo kono. I ye a suma i ye le, i ye a landi, wo le ye a tinna a ko, walizzakari mislu hazzil unsayayn. Niŋ a ko i ye ko khalaqun, kalimatul khalaq, wo lemu niŋ i ye miŋ ye a loŋ ko, i ye baaroo miŋ ke duniyaa, baaroo ɲiŋ maŋ beteyaa, i ye baaroo miŋ ke duniyaa maŋ beteyaa, moolu naata feŋ dii i la wo baaroo to, wo le ye a tinna saharatoolu, a ka a fo daamiŋ, wa ma tatlu ash-shayatin ala mulki Suleyman, a ko ma lahum min khalaqin, kaatu i ye moolu filindi duniyaa, i ye tinee soto a la, a ko wo khalaqoo, a ye a murundi mushakalatan, wo niyo fanaŋ maŋ ɲaŋ na tara la i ye duniyaa, wo le ye a tinna an-nasibu siiɲaa 19, al-hazzu siiɲaa 7, al-khalaqu siiɲaa 4, Qur'aanoo ye ɲiŋ ne naati teŋ. Kodi, biriŋ a ye banda, a ko n ɲe ko, inna alladhina ishtaraw al-kufra bil iman, moolu minnu ye kaafiriyaa taa, i ye a faliŋ bil iman, al-matruku harfu baa be wo le bala. I ye liimaaniyaa tu jee, i ye kaafiriyaa taa, i ye wo ke i la palaasoo to, wo te taa noo. I ka kaafiriyaa fayi le, i ye liimaaniyaa taa, kaatu liimaaniyaa mu tankoo le ti. Kaafiriyaa mu diboo le ti, wo le ye a tinna al-kufru, al-kafaratu, a kotoo mu muŋ ne ti, az-zulumatu, diboo. Wo le ye a tinna hani kaburoo i ka a kili muŋ na, al-kafara. I ka saatendiŋolu kili kafara la, diboo fanaŋ ka kili kafara la. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko, bil iman, a ko lan yadurra Allah, bi ma'ana wo moo a la ɲiŋ baaroo, lan yadurra awliya Allah, i bota Islaamoo kono ɲaa wo ɲaa, i te Islaamoo toora la noo. I te Ala la moo kendoolu toora la noo. A ko lan yadurra Allaha shay'a, moolu bee si ɲiŋ moyi. Moo wo moo ite irtidaadu, i bota diinoo kono, ite la boo te diinoo toora la noo. A te moolu fanaŋ toora la noo. I ka i faŋo le toora. A ko i ko lan yadurra Allaha shay'. A ko wo te Ala toora la, a la moo kendoolu, a la diinoo. A ko wo moolu minnu be jee, wa lahum adhabun alimun. Yankankatoo be i ye, bi ma'ana fi hayatihim ad-dunya al-mu'lima, miŋ keta dimi feŋo ti. Kaatu ite bota tooɲaa kono, i naata diboo kono. A misaaloo mu miŋ ti, i be bori kaŋ, lampoo be siloo miŋ kaŋ, i taata i faŋo je siloo kaŋ diboo be miŋ to, i ɲaa faŋo ka dimi le. Wo le ye a tinna liimaaniyaa niŋ kaafiriyaa be teŋ. Biriŋ a ye banda ko, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khayrun li anfusihim. Duŋ ɲiŋ be keriŋ ne hani duniyaa bii, niŋ i ye n na moo kiitiyee juubee. N ka a fo ko ntolu miŋ ye a loŋ ko n be Ala nooma, n be Islaamoo nooma, jamaa jamaa niŋ sotoo bundaa, ɲaatotaa bundaa, nee la karoo la. N ka alihaaloo je niŋ ŋa a suma, n ka a fo ko, ntolu dee nte kuu to, moo miŋ te Ala nooma, jamaa jamaa ka yiriwa, n ka a je duniyaa, Ala la mansayaa tilinta de. I te a nooma, i ye a la yaamaroo soosoo, wo to a be a dii la i la jaŋ ne, a be jamaa dii la i la. Baawo ite lafita jaŋ doroŋ ne la, a be a dii la i la, wo le ye a tinna, a ko a nasiiboo dii la i la, ma yasha, miŋ diyaata ate ye, a maŋ ke ko miŋ diyaata ite ye. A be diiroo ke la i ye le miŋ diyaata ite ye, bari ate a manta ka a diyaata ite le. Wo le ye a tinna fo a si i la niyo dii i la. Wo le ye a tinna jaŋ moyi, a ko, wala yahsabanna alladhina kafaru. A ko moolu kana ɲiŋ konte, kana a miira, ka a muru i la konteroo kono ko, minnu kaafiriyaata, waawoo lemu faa'iloo ti, bi ma'ana alladhina kafaru, a keta jam'oo ti. A ko i ko annama numli lahum, alladhina yahsabanna, a ko moolu, kaatu fi'ilul mudari'ul mu'akkad, a ka muŋ ne ke, a ka ke mabniyoo le ti muŋ na, ala fatha, muŋ ne ye a saabu, kaatu a ye nuunoo tawkiidoo naata mushaddadan aw la thaqila. A ka muŋ ne tandi i la, a ka fi'ilul mudari'o bondi bii le, a ye a samba sooma, i nene kana a miira. Wo koolaa a ka muŋ ne ke, ka a tawkiidi, ka a bambandi. Wo sabanjaŋo a ka muŋ ne ke, ka a je ko moo wo moo be ɲiŋ guruboo kono, a ka diyaamu ite le. Kana a ke. Wo le ye a tinna sabilul istighraq wa shumul, comprehensive le, a ka diyaamu a bee le. Aniŋ in totality. A ko, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum. Ko n ka dugundiroo miŋ ke i ye, wo lemu n ka waatoo miŋ dii i la, n buka i maa. Allahu akbar. Ka munta ko suŋo kana i la koridaa suuɲaa luŋ wo luŋ, niŋ a dunta i ka a je, luŋ wo luŋ a ka saajii kiliŋ samba i ɲaa be a la. Suŋo maŋ a loŋ ko ite be a deema kaŋ ne, i be saajii labaŋo le bayindi kaŋ, fo nteŋ baa. Wala i be a batu kaŋ ne, niŋ a ye saajii jamaa taa, i te a muta, i ye saajiolu bee murundi naŋ. Ala ka wo le ke moo la, Ala la semboo maŋ kuŋ moo to. A ko numli, kalimatul imla, niŋ i ko malaltu lahu wa malaltu bihi ta'akhkhartu, bi ma'ana, wo lemu n te n na waatoo dii a la, n na dugundiroo ke a la, m maŋ a maa waatoo miŋ a ye kuu jawoo ke. Annama numli lahum. Wo lemu n ka dugundiroo miŋ ke i ye, annama naata a keta muŋ ti, sadda masadda maf'ulayni. Wo lemu n ka dugundiroo miŋ ke i ye, annama naata ɲiŋ kamma la, kaatu a naata muŋ ne ko naata kooma, wo lemu numli, numli kotoo mu muŋ ne ti, a naata sighatul mutakallimul jam'u, a naata jam'ul mu'azzam le la. Wo lemu ate Ala subhanahu wa ta'ala, a la waroo, ka a je ko a la semboo maŋ kuŋ wo moo kiliŋo to miŋ ka wo dookuwo ke. A ko, نملي لهم, ko n ka dugundiroo miŋ ke i ye, wo lemu ka waatoo miŋ dii i la, meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i be kuu kuruŋo la, خير لأنفسهم, ko wo lemu feŋo ti miŋ beteyaata i niyo le ye. Wo maŋ beteyaa i ma. Hadamadiŋo niŋ semboo be a la, a ka moo je le, a ka tooɲiroo ke, a ka a ɲaa kaasi a ye. Bari niŋ a futata a naanee la, fo a danna tambita, niŋ a bi naa faŋo tiɲaa la, a ka a tiɲaa. Wo le ye a tinna a ko n ye ko خير لهم, ko feŋ ne mu miŋ fisiyaata itolu ye, kayiroo le mu i ye. A ko إنما نملي لهم. A ko niŋ i ye a je n ka miŋ ke, إنما naata, a keta muŋ ti qasroo ti, wala a keta إن الذي نملي له. A ye maanaa taa, ما keta kaafa ti, wo lemu n ka miŋ dugundi i ye, a ka naa koyindi i la le, miŋ wo ti, a ko n ye ko ليزدادوا إثما, ɲiŋ kamma la i la junuboo si siyaa. Kaatu itolu le ye junuboo tomboŋ na foroyaa dii i la. Kaatu Ala tembe le be a la, niŋ i futata wo to le a ka i lipa. Bari niŋ junuboo maŋ futa wo to a ka a yamfa i ye le, kaatu fendiŋo loŋ. Ka munta ko naafuulutiyo niŋ fuwaaroo. Niŋ i ye fuwaaroo la dalasoo tomboŋ, a ye a suuɲaa ko a ka bataa le. Bari i ye naafuulutiyo la kemoo suuɲaa, muŋ na a ka dewu baŋ? Hani. Bari i la baaroo suuɲaaroo wo le maŋ beteyaa, bari ka feŋo miŋ suuɲaa, wo kontoo buka ate dewu. Wo le ye a tinna Ala juubee, hikma juubee, n ka miŋ ne karaŋ jaŋ. Hadamadiŋo le ye i tooroo, a le ye i tooɲoo. Kana koronto a foloo tili kiliŋo ye a lipa. A fota tembe to waatoo miŋ ye a loŋ ko ite maarii te a dunu noo la waatoo miŋ na, sabaroo danta wo le to. Sabaroo wo lemu i ye semboo soto ka julu joo ke, bari i ye sabaroo ke Ala ye, ɲiŋ kamma la i ka i sabarita miŋ na, a ye kuniŋ, a ye a faŋ faa. Wo le ye a tinna a ko n ye ko ليزدادوا إثما, wo lemu ليزدادوا ارتكاب الإثم, ɲiŋ kamma la ka junuboo senendi i faŋolu kaŋ, muŋ na, ولهم عذاب مهين, niŋ junuboo taata fo a ye i muumee, أحاطت بهم خطيئاتهم. I la junuboo niŋ i la boyi bundaa ye i muruŋ muruŋ, a ko ولهم عذاب مهين, yankankatoo be i ye miŋ ka moo jutundi a faŋo la, miŋ keta jutundirilaŋo ti. Niŋ wo yankankatoo niŋ a naata, a ka i ke jutu feŋo le ti. Kaatu luŋ wo luŋ suŋo ka i la buŋo suuɲaa. Luŋo miŋ ate ye a miira ko a ka i kuta, wo luŋo a ye a muta. Moolu ye a miira ko yaara faŋ a ye taata a la buŋo loo, a ka motoo borindi. A ka wolu miŋ bee ke suuɲaaroo loŋ. Luŋo miŋ i ye a muta, a maŋ tenkereŋ baŋ? A ka munta ko a ye a faŋo jutundi, a la buŋo niŋ a la motoolu bee, moo si naa a loŋ ko suuɲaaroo le ye a tinna a ye a ke. Ala ka hadamadiŋo kuu keɲooyaa teŋ. الله أكبر. Biriŋ a ye baŋ a ko, ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. وما كان الله ليطلعكم على الغيب. A ko, ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. فآمنوا بالله ورسله، إن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. الله أكبر. Wo le ye a tinna سبحانه وتعالى ka musilima kundaa karandi bundaa doo le la. Niŋ ko m bee benta hadamadiŋolu na ɲoŋ jarabi baŋ ka ɲoŋ londi, jumaa le be tooɲaa kaŋ, jumaa le te tooɲaa kaŋ. A ka naa ɲaamiŋ na i maŋ moo bula ka taa moolu sondomoo ɲiniŋ. Docteur ti jee miŋ si sondomoo fara, jusoo fara, ko jusoo seneyaata, a maŋ seneyaa. Wo maŋ ke tooɲaa ti, i maŋ moo bula wo la. Bari hadamadiŋolu la baaroo aniŋ i maaɲaa, aniŋ i la looɲaa, aniŋ i la jeeriɲaa, kuwo miŋ be keeriŋ moo bee nafaa, i ka moolu kiitindi noo wo le la i la banta baaroo la. Wo le ye a tinna danna tamboo loŋ ka moolu kiiti i konoto la. Moo wo moo ye a ke i danna tambita le, duŋ niŋ i danna tambita, i ka danna tambi حدود الله, Ala la frontière la, niŋ i ye wo ke doroŋ i dunta Ala la saatee kono. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, ما كان الله, a maŋ, ما ينبغي, ما naata jaŋ ما النفي. Ɲiŋ ما ye bayiroo le ke, laamoo bi jee miŋ ye bambandiroo ke, مضمون الجملة, kumakaŋo ye miŋ fulu ka wo bee bayi. Wo lemu the content of the sentence, a ye wo bee le emphasize ka a je ko it is negative, wo lemu it is not appropriate, a maŋ ɲaŋ, a maŋ beŋ Ala ma, لا يليق به. ما كان بمعنى لا ينبغي. ما كان الله, a ko Ala te ke la, ما كان wala ما يكون loŋ. Laamoo miŋ bi jee a ka nuŋ tawkiidoo le kono, a ka kumakaŋo le bambandi. ما كان الله, a ko Ala maŋ ke, a maŋ beŋ, a maŋ hawlamaayaa Ala ma, wo lemu muŋ ti, a ko ليذر المؤمنين, niŋ a si dankeneyaa moolu tu jee. يذر يذر, niŋ i ko يذر, niŋ i ko ذر a ye a tu jee, يذره a ye a tu jee, ذروا بمعنى ترك, a ye a janjaŋ. Kaatu kalimato wo lemu muŋ ti نفش, wo lemu ka feŋo janjaŋ, والتفرق, aniŋ ka a bo kafuŋo kono. A ko niŋ a si musilimoolu tu muŋ to, niŋ a si i tu muŋ na على ما أنتم عليه, wo lemu ntolu be alhaaloo miŋ kono, a khitaaboo juubee baŋ. A ko على المؤمنين, niŋ a si i tu على ما أنتم, a ye khitaaboo naati diyaamoo. A ye a bondi muŋ to, a ye a bondi pluraloo, moo jamaa miŋ ti jaŋ, a ye a naati أنتم, a ye a ke muŋ ti, third person plural, moo jamaa miŋ ye a loŋ ko a be diyaamoo kaŋ. A jubaa ye a ke ɲaamiŋ, أنتم. بمعنى niŋ i ko I Angalee kaŋo to, i ko we, I mu singular ti, we mu muŋ ne ti, pluraloo te. I ko you, a ka ke moo kiliŋo ti, a ka ke moo fula ti, a ka ke moo jamaa ti. A juubee a ye miŋ ke jaŋ. A ko n ye ko, على ما أنتم, atolu musilimoolu, atolu dankeneyaa moolu, ali be alhaaloo miŋ kaŋ, Ala te ali tu la wo ɲaama. Sahaaboolu رضي الله عليهم, Ala ye i dedaa le, a ye i tunkaŋ ne, kiilaa ye kuluwo dii i la. A juubee baŋ wo waatoo Ala سبحانه وتعالى, minnu la liimaaniyaa maŋ moo, a maŋ bambaŋ, aniŋ minnu taa bambanta, a ye i bondi ɲoŋ to Uhudu keloo la. Minnu ka duniyaa ɲini, aniŋ minnu ka Ala ɲini, a ye i bondi ɲoŋ to. Wo le ye a tinna misilime kundaa ɲanta ka ɲiŋ ke n faŋolu la. M bee ka tara bendiŋ ka jeleŋ ka ta'anukoo ke, ka ɲoŋ embrace, ka ɲoŋ kafu. I be ɲaadii le, i be ɲaadii le, sondomoolu, Ala dammaa le taama, bari n na maaɲaalu ye n ɲiiɲandi. Niŋ i ye a je m buka taa ɲaato, m bala jaatoolu ka diyaamu, bari n sondomoolu niŋ n neŋolu buka tooɲaa fo ɲoŋ ye. Ɲiŋ ne ye a tinna m buka taa ɲaato. Hija. Bala jaatoolu be ɲoo muta la doroŋ, i be ɲaadii, i be ɲaadii. Sondomoolu niŋ neŋolu buka tooɲaa fo ɲoŋ ye. Ɲiŋ ne mu n na problème ti. Wo le ye a tinna nte bula m be miŋ kono fo n se yelema le, niŋ m maŋ yelema a te beŋ noo. Sahaaboolu, Ala ye i dedaa teŋ ne رضي الله عنهم, Muhammad ye i tarbiya teŋ. A ko n ye ko, ما كان الله ليذر المؤمنين, niŋ a si i tu jee, على ما أنتم عليه, atolu be alhaaloo miŋ kaŋ, imma ali la keeɲaa la, ali la miiraɲaa la, ali la tafundiriɲaa la, bari wolu mu Ala la dookuwolu le ti. A ko i ye ko حتى يميز الخبيث, fo niŋ a tara a ye feŋo خبيث, miŋ maŋ beteyaa, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. الخبيث, miŋ maŋ beteyaa, wo siinaa mu muŋ ne ti? الطيب, miŋ beteyaata. الطيب, wo le ye a tinna كلوا من طيبات ما رزقناكم. الطيب, miŋ beteyaata, moo la hakoo te dendiŋ a bala. الطيب, miŋ ye a loŋ ko a la siloo a warata daameŋ a beteyaata. الطيب, miŋ niŋ i ye a domo a ka i bala jaatoo dedaa. الطيب, miŋ ye a loŋ ko a ka i hakiloo dedaa. الطيب, miŋ ye a loŋ ko a ka i niyo kontaani. الطيب, miŋ niŋ i ye a domo i ye i bandi, a buka kuuraŋo bondi, moo fanaŋ buka a fo i ye n te a loŋ. Ɲiŋ bee dunta tayyiboo kono. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, حتى يميز الخبيث, خبيث wo le mu khubusoo ti. Niŋ i ko الخبيث, niŋ i ko خبيثة, a ka ke mufradoo ti, niŋ i ko خبائث, a ka ke jam'oo ti, niŋ i ko خبيث muzakkaroo loŋ, wo fanaŋ ka ke muŋ ti خبيث, a ka ke muŋ ti jam'oo ti. Wo le ye a tinna a ko حتى يميز الخبيث, jinsoo loŋ, fo niŋ a ye kuwo miŋ maŋ beteyaa, a ye a bondi muŋ na, a ye a bondi muŋ na, من الطيب, ka i bondi ɲoŋ to, الميز, wo le ye a tinna tamyizoo, ka feŋo bondi ɲoŋ to. Feŋo be ɲaamiriŋ, i naata ka a bondi ɲoŋ to, i ka wo le kili التمييز. الاختلاط, feŋolu miŋ ɲaamita i ka konte noo, wo le ye a tinna niŋ feŋo ikhtilaatta, ɲaamoo keta a la, feŋo miŋ ka konte noo, i ye i bondi ɲoŋ na عدديا, walla feŋo miŋ jiyolu maŋ kiliŋ, i ye i kafu ɲoŋ ma i ɲaata, wo le مزج. Niŋ jiyo loŋ i ka a fo le مزج, niŋ miŋ ka konte noo i ka a fo le ko اختلاط, bari feŋo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta i bondi la ɲoŋ to, sondomoo la dookuwo, i ka wo kili التمايز, wo loŋ niŋ ka i bondi ɲoŋ to. الله أكبر. Qur'aanoo loŋ Ala la diyaamoo ti. Wo le ye a tinna niŋ n benta baake ticaa. Feŋo fo n se ɲoŋ jarabi le ka ɲoŋ temboo loŋ. Ka a loŋ ite be bundaa jumaa le, i be bulu jumaa le, ite be kafu jumaa le. Bari a maŋ ke ko kafoo miŋ ye a loŋ ko m maŋ a fo kafoo ka moolu kitii kafoo la. Moo kana bandeeroo muta, bandeeri kiliŋ ne bi jee. إن الدين عند الله الإسلام. Kodi, a ko n ye ko حتى يميز الخبيث, fo niŋ a ye kuu jawoo bondi, من الطيب, kuu betoo kono. الله أكبر. Niŋ wolu maŋ koyi, a ka ɲaamoo le ke. I ko moolu bee ye taa kuu kiliŋo kaŋ. Bari sondomoolu maŋ tara kiliŋ niŋ wo kuwo buka beŋ noo. I buka a loŋ muŋ ne mu a tinna a maŋ beŋ, kaatu moo le bi jee miŋ sondomoo niŋ ŋaniyoo maŋ tara wo kuwo la dedaa kamma la. A ko ما كان الله, a murunta ka tawkiidoo ke, muŋ ne ye a tinna a ko, minom, a ko ما كان الله, Ala te ke la, a maŋ ينبغي, a maŋ hawulamaayaa. A ko ɲaadii, ليطلعكم, niŋ a si ali yinki. Ɲiŋ laamoo miŋ mu laamu tawkiidoo ti, miŋ ne ka ke, ali le ka tara maaboriŋ a kamma, wo le ye a tinna a ka fi'ilul mudaari'o ke mansuuban, a ka nasaboo ke a la. A ko ليطلعكم, niŋ a si ali yinkindi, الاطلاع, wo loŋ i ye tara santo feŋo be i ye duuma i ɲaa be a la, walla i ye tara looriŋ i ye feŋo batu a ye funti i kaŋ. Wo le ye a tinna طلوع الفجر, niŋ m be duuma, tiloo bota, ɲaa buka a je baŋ, n ka yinki a la boo la le, الاطلاع بمعنى العلم بشيء, wo loŋ ka feŋo loŋ muŋ na من الأعلى, ka bo santo. Wo le ye a tinna ليطلعكم, niŋ a si ali yinkindi, على الغيب, gayboo la, gayboo ti jaŋ. Gayboo i te a je la noo fo niŋ i be santo i ye yinki a la, kodi? Wo le ye a tinna a ko a maŋ Ala, a te hawulamaayaa la, a te Ala maŋ hawulamaayandi a faŋo ma, niŋ a si ali yinkindi, niŋ a si ali londindi. على الغيب, gayboo la, feŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ lafi ali ye a loŋ, a maŋ semboo dii ali la ali ye a loŋ. Feŋ wo feŋ Ala maŋ semboo dii n na m maŋ a loŋ, niŋ n ko m be a loŋ na, n ka n faŋo le ɲaamandi. A ye naanee le ke n hakkiloo la, a ye naanee le ke n sondomoo la semboo la, n ka daŋ wo le to, wo le ye a tinna moo, a buka funti noo frontière kono, i ye a sondomoo niŋ a la hakkiloo la diyaa dandi daamiŋ. الله أكبر. It is the material world. It is the environment. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, alal ghaybi, ghayboo kaŋ Ala naata harfoo loŋ, isti'la'an, wo loŋ ka i yinkindi miŋ be moolu niŋ aayoo, woto moolu, minnu ka moolu sondomoo kiitii duniyaa, niŋ aayoo i ye a karanku, niŋ i maŋ a karaŋ, n si a fo i ye hakiloo bula, i ye a karanku. Ala ko ate Ala maŋ hawulamaayaa ate ma, niŋ ate moolu yinkindi. Muŋ na? Ghayboo la, sondomoo la tafundiroo mu ghayboo le ti. Suufoo la baaroo mu hadamadiŋo la laafeŋo le ti. Ɲiŋ ne mu kuwo ti, a kiitii suufoo la baaroo la, kana a kiitii ite la kiitiyo la ko sondomoo la baaroo. Ite be sondomoo la, i be ate taa loŋ na ɲaadii le? Ɲiŋ ne keta fitinoo ti, a dunta umma kono. A ye umma bee jani, i si a miira ko ɲiŋ dimbaa dunta ɲaama jaaroo kono. Ate le ye fitinoo ke umma faŋo la. A moyi a ka meŋ fo n ye. A ko n ye ko, wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghayb. Woto moo kana sii ka a fo nte ye moolu la sooma loŋ ne. Wo fanaŋ kana ke. Nte ye a loŋ ne miŋ be moolu kono, wo kana ke. Niŋ moo ye kuu jawoo ke i la, a fo i ye ko de, n ŋa a suutee a la baaroo to, bari kana a fo a la ŋaniyoo, n ŋa a loŋ ne meŋ be jee. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, walakinna Allah, a ye tawkiidoo naati, waawoo naata miŋ ye a loŋ ko a ye isti'naafoo ke, lakinna keta tawkiidoo ti, harfun mushabbahun bil fi'l, kaatu a kotoo mu meŋ ti tawkiid, a ka bambandiroo le ke. Wo a keta muŋ ti, a ye atfoo naati, a ko n ye walakinna Allaha, bari Ala subhanahu wa ta'ala, a ye too bambandi le, a ko, yajtabi min rusulihi, a la kiilaalu a ka ijtibaa'oo ke, bi ma'ana yuqarribuhum. Yajtabi, a ka suwandiroo ke, al ijtiba'. A ka kafundiroo ke, a ka i katandi, a ka i suwandi. Wo loŋ muŋ ti, a la kiilaalu, man yasha'u, miŋ diyaata a ye, wa yutalli'uhu, a ka naa yinkindi, alal ghaybi ma yuridu, miŋ diyaata a ye. Ala dammaa le ka wo ke noo. A la kiilaalu, niŋ a lafita ka miŋ yinkindi ghayboo la, a ka a dii wo le la. Bari ite maŋ ke kiilaa ti, i maŋ ke kiilaa palaasi, sako annabiyo mu, kana ghayboo taa. Ghayboo mu domaine le ti. It is the forbidden zone, kana taa jee. Kaatu Ala ye i dadaa suufoo miŋ dii i la, wo niŋ duniyaa la daafeŋolu le ɲanta ɲoo moyi la. Bari miŋ be kooma, ite daaɲaa ye kooma, i te wo loŋ na noo. Allahu akbar. Metaphysically, i te a loŋ na noo. Allahu akbar. Moolu ye naanee loŋ, ntolu mu hadamadiŋolu le ti. Ɲiŋ duniyaa saŋo niŋ bankoo duuma, Ala ye a bee dii ntolu le la. N si a bee miira noo, n si a bee dookuu noo, n si a bee kafu noo ɲoo ma. Bari miŋ be wolu ye banta, niŋ a maŋ a londoo dii n na, n te a loŋ na noo. Niŋ a maŋ jooraŋolu dii n na, the senses, al-hawasul khamsa, the five senses penetrating the unknown. Niŋ a maŋ a dii n na, n te a loŋ na noo. Allahu akbar. Wo le ye a tinna a ko, walakinna Allaha yajtabi min rusulihi. A la kiilaalu kono, a ka suwandiroo ke. A la kiilaalu kono, a ye miŋ naati bayaanoo loŋ ka a koyindi, wala ba'du rusulihi, a la kiilaa doolu, a ko, koolaa ma yasha, man yasha'u, miŋ diyaata a ye, wo keta ismul mawsuuloo ti, wala mahalloo keta mabni ala sukun, mahalloo keta nasboo ti ala maf'uliya. Miŋ diyaata a ye min rusulihi, ala yasha'u, miŋ diyaata a ye, a ko fa aminu, woto ali tu liimaaniyaa kaŋ, ali ye duuma a kaŋ. Ala ye miŋ dii ali la, ali duuma a kaŋ. Liimaaniyaa, niŋ a be i bulu, i ka duuma a kaŋ, a ka lafaa le. Ka munta ko yiroo, niŋ i ye a tutu, i ka jee niŋ jambandoo ke a la. Jee niŋ jambandoo loŋ liimaaniyaa baaralaŋo ti. Ala ye m bula miŋ na, a ye m fatandi miŋ na, n na jamfaa la, ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye a to m bulu ɲaamiŋ. Musilima kundaa ye diyaamoo kaaɲandi, i ye a tu jee, i ye baaroo siyandi, i ye miira kendoo siyandi, i ye taa ɲaato. Ɲiŋ doroŋ ne mu tooɲaa. N faŋ te tu la duniyaa, fo i la miira kendoo, i la kuma kendoo, i la baara kendoo. I be wo le fanaŋ tara la, fanfeleŋ dammaa ka i batu alkiyaama. Min as-sawab wal ajr. A ko n ye fa aminu, ali dankeneyaa, billahi, Ala ma, bi ma'ana dawamu, ali tu a kaŋ, ali ye continuer a kaŋ, ali ye a lafaa. A ko n ye ko wa rusulihi, aniŋ a la kiilaalu, leetaroo miŋ naati, wo loŋ kiilaa jaatoo kanoo, a ye miŋ naati baara la baŋ. Allahu akbar. Kanoo buka daŋ jaatoo la, kanoo ka daŋ jaatoo ka nafaa miŋ bondi, wala jaatoo ka mankutoo miŋ bondi, wala jaatoo ka kuu kendoo miŋ bondi. Wo le ye a tinna a ko n ye ko wa rusulihi, aniŋ a la kiilaa jam'oo loŋ. A ko wa in tu'minu, niŋ ali dankeneyaata, ali duumata a kaŋ, ali ye a lafaa. A juubee, a ye sartoo naati ka a ɲa in mu ihtimaliya le. Sartoo miŋ maŋ baŋ de, probability. A ko wa in tu'minu, niŋ ali dankeneyaata tooɲaa tooɲaa kuma kutoo, wa tattaqu, ali ye ali faŋ tanka Ala la yaamari soosoo la. In mu sartoo ti, in mu jazim le ti, i maŋ a je tattaquna, a ye nuunoo wutu. Ali tuta Ala la yaamaroo kaŋ, ali ye ali faŋ tanka a la yaamari soosoo la. A ko falakum ajrun, a ko joo baa le be ali ye, azimun, joo miŋ ye a loŋ ko a tinee warata, kaatu ali la wo liimaaniyaa miŋ ali ye a ke duniyaa, aniŋ ka i faŋ tanka Ala la yaamaroo la ka a soosoo, wo ye nafaa miŋ bondi duniyaa kono moolu ye, a la waroo kamma la a be i joo la baraaji baa. Bari a ye banda ko n ye ko koteŋ, wala yahsabanna, ɲiŋ aayoo tawkidul mudari, a naata siiɲaa saba le ɲiŋ aayoo kono. Ite batu la, i ye ke miŋ batu la. A ko, ولا يحسبن الذين يبخلون, fo i ka a konta taama. ولا يحسبن الذين يبخلون, a ko moolu fanaŋ kana ɲiŋ konte ka a miira i la miira kenseŋo kono. Out of their own, I mean, imagination. I la miira kenseŋo kono i kana a konte, i la jiki kenseŋo kono i kana a konte. I kana jiki الذين يبخلون, minnu ka bulu jaa, minnu ka kunna kuyaa, minnu ka jawuyaa, i buka diiroo ke. البخل wo lemu ka jawuyaa waatoo miŋ i ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na jawuyaa la. Ka jawuyaa feŋo kono miŋ i maŋ ɲaŋ na jawuyaa la, i tanteŋ. Ka jawuyaa waatoo miŋ i ko i ye i la waajiboo ke, i ko i baŋ. Miŋ be i bulu i tanteŋ, i ye a dii i la, i ko i ye hakoo bondi jee, i ye a dii haketiyoo la, i ko i baŋ. I ko i ye i la dookuwo ke waatoo miŋ na i ɲanta a ke la, bukuloo maŋ naa kodidiye dammaa la. Niŋ i ko director ye taa ofisoo to talaŋ 9, a maŋ taa, bukuloo loŋ. Niŋ i ko taaliboo ye taa school waatoo miŋ a ɲanta duŋ na, teacher ye taa a maŋ duŋ, a bee dunta bukuloo kono. I ɲanta kuwo ke la waatoo miŋ na, i ɲanta a dii la waatoo miŋ na, البخل ka naa maal kodoo la karoo la, bari بالامتداد niŋ i ye a saba, a ka naa kunna kuyoo niŋ bulujaa niŋ katabaliyaa fanaŋ kotoo la le, i ɲanta dookuwo miŋ ke la i maŋ a ke, a dunta kuwo kono. Kaatu feŋ wo feŋ niŋ i ye a naasindi doroŋ, i ye bukuloo le ke jee, baxiiloo. Ite miŋ ye a ke, i too i ka ke le baxiiloo le. Waajiboo miŋ i ɲanta a ke la i maŋ a ke, niŋ a tara naafulu diiroo, i keta bukuloo ti, i ye a muta i maŋ a dii, wo le ye a tinna baxiiloo nene te gaɲe la, baxiiloo la naafuloo buka siyaa. يبخلون, minnu ka bulu jaa, yaani i ka i buloo siti i kaŋolu to, wala a ko ɲaadii, a ko ɲaadii Suratul Isra. A ko ɲaadii, ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك. Fo nte, kana i buloo taa jubaa ye ɲiɲaaroo, muluntaɲooyaa miŋ ke. I ye i buloo taa, i ye a moromoro i kaŋo to, ka munta ko i buloo buka tiliŋ noo niŋ a te diiroo ke. A ko n ye ko يبخلون بما آتاهم الله, i ka bulu jaa, i ka kunna kuyaa, i ka jawuyaa. Ala ye feŋo miŋ dii i la, a keta londoo ti, a keta jaata kendeyaa ti, a keta kodoo ti, a keta yaamari kendoo ti, feŋ wo feŋ Ala ye a dii i la, على ما, a ye maanaa ti miŋ ye muŋ dii i la, a keta umuumoo ti kaatu mubham, a dibita le, feŋ wo feŋ a ye miŋ dii i la ite ma, sooneyaa kono. A ko i ye ko من فضله, a la lafaaroo la, a ye ite so naafuloo la, a maŋ doo so. A ye ite lafaa, woto naafuloo mu jooraŋo le ti ite la kiisoo la, niŋ i ye a loŋ, a maŋ miŋ lafaa dii wo le mu. A ko i ye ko من فضله, a la fisamanteyaa la, ko هو خيرا لهم. I kana a miira ko وهو, wo lemu muŋ ti, i la bukuloo, i la bulujaa aniŋ i la jawuyaa, ko kayiroo lemu i ye. Bulujaa buka naafuloo lafaa ka a naasi de. Bulujaa buka i kanundi moolu la, a ka jawuyaa le siyandi i kaŋ. Bulujaa tooroo buka funti fo luŋo miŋ i faata. N ko moolu ka a fo le a ye a tu jaŋ, ate le jawuyaata, a ye a tu jaŋ, a bi taa dinkoo kono. Tija wo lemu a ka wo le ke moo. Wo le ye a tinna a ko n ye ko من فضله هو خيرا لهم, ko kayiroo lemu i ye. A ko بل, wo lemu muŋ ti, a ko هو شر لهم. A ko wo mu jawuyaa baa le ti, wo mu toora baa le ti. الشر والخير, itolu lemu siiɲaa ti. الحق والباطل, wolu le fanaŋ mu siiɲaa ti. الحق miŋ sabatita, الباطل miŋ buka sabati tooɲaa te a la. الشر miŋ tooroo ka janjaŋ, الخير wo lemu miŋ ye a loŋ ko a suwandita, ate kayiroo ka janjaŋ ne, niŋ i ye a bula doroŋ a ka janjaŋ. A ko n ye ko i kana a miira من فضله هو شر لكم, a ko wo mu toora baa le ti wo moolu ye. A ko سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. A ko i be wo moolu siti la le الطوق. I be i siti la le ko i ka beeyaŋo kaŋo siti juloo la ɲaamiŋ. Wo lemu muŋ ti, wo maarii i be a siti la joloo la le alkiyaama looluŋo. Wo lemu muŋ ti, يطوقون بمعنى بسلاسل جهنم, jahannama la joloolu. I be a siti la a la le, kaatu muŋ ne ye a tinna i ɲanta i siti la, i mu suŋo le ti, i ka suŋo siti duniyaa le. I ko Ala ye feŋo dii i la, moolu te a dii la, i ye i baŋ ka a dii, i ye suuɲaaroo le ke, woto poliisoolu ka handcuffoo ke suŋo la ɲaamiŋ jaŋ, alkiyaama i be handcuff la wo ɲaama. Tija wo correct baake. Wo le ye a tinna يطوقون، التطويق, wo lemu ka feŋo ŋooriŋ koti ka a siti. الطوق, wo lemu i maŋ a je pura faŋo kaŋo to nuunee miŋ bi jee, i ka wo le kili طوق الحمامة. Feŋ wo feŋ ye i muruŋ muruŋ i ka a kili tawqoo le. الطاقة bota wo le bala بمعنى القدرة, semboo. Kaatu niŋ i ye feŋo muruŋ muruŋ doroŋ i ka i kuta a la. Wo le ye a tinna a ko n ye سيطوقون ما بخلوا به. A maanaa ti ka a je ko feŋo meŋ mubham, wo lemu wo joo miŋ ye a loŋ ko. Kaatu baraajoo i ka wo dii i la i ka i joo a la, bari junuboo ɲiŋ, i be wo le taa la i ye i muruŋ muruŋ a la ko joloo i ka, poliisoo ka fenkoo handcuff ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna suŋ lankenemariŋo aniŋ suŋ kulloo, moolu si a bo ɲoŋ to. Suŋ kulloo, bari lankenemariŋo i ka a fo le saakee siloo kaŋ. Bari suŋo miŋ be nuuriŋ, wo lemu miŋ ɲanta waajiboo dii la a la naafuloo la, a la londoo, jaata kendeyaa, dookuwo la, a balanta. Director buka taa fo 11. Teacher buka duŋ sukuuloo kono fo 11. Kantarilaa buka kasiinoo ke, a buka kantaroo ke. Dimbaayaatiyoo buka dimbaayaa dadaa. Baa niŋ faa ka funti ka dindiŋolu tu jee. Fali borindilaa, faloo ka dookuwo ke, i be a lipa kaŋ, a bee mu kunna kuyaa niŋ jawuyaa le ti, a maŋ beteyaa. Fo ɲiŋ kuwolu se baŋ ne musilima kundaa kono. Wo le ye a tinna jankaawo kuyaata baake. Sayutawwaquna, i be joloo ke la a bala ko poliisoolu ka suŋo handcuff jaŋ ɲaamiŋ. Bari i ka suŋ jumaa le handcuff jaŋ? Sundiŋo, sumbaa buka moo. Ma bakhilu, sumbaa ka wo téléphone le ka a ye naa. I ka a bii le, bari sundiŋo i ka handcuff wo le ke a la, i ye a buloo barama. Wo tuma a ye duutoo dammaa le suŋ. Bari dindiŋo ye bankoo la kodoo bee le suŋ. A ko n ye ko yawmal qiyama, alkiyama looluŋo, a juubee kana fo i ye ko i taa mu miŋ ti, nte Ala le taa mu. Duŋ tooɲaa loŋ, ɲiŋ feŋ maŋ naa jaŋ. Moo niŋ feŋ te bo la jaŋ fo dinkoo niŋ, dinkoo faŋo maŋ ke i taa ti, bayoo maŋ ke i taa ti. Ite faŋo maŋ ke i faŋo taa ti. Niŋ kuwo keta balafaa ti, i naata i ye i kuu i ye faanoo ke i bala. I bi taa la i ye i kuu i ye faanoo ke i bala. Muŋ na wo teemoo to n te kuniŋ na baŋ? I ka deenaanoo kuu le ye a moromoro taweloo kono. I ye furee kuu ye a ke fani koyoo kono. A ko n ye, walillahi mirasu samawati wal ardi, i maŋ a je a ye taqdimoo ke, jarun wa majrur, bi ma'ana, ɲiŋ mu ikhtisaroo le ti, ɲiŋ mu hasroo le ti, ɲiŋ mu muŋ ne ti, ikhtisasu, a dammaa le taa mu, a dammaa le taa mu. A ko, walillahi mirasu samawati wal ard. A ko, bankoo ke feŋo bee, aniŋ saŋo ke feŋo bee mu Ala dammaa le taa ti. Miras, al mawrusu, bii ɲanta ke feŋo ke la miŋ. Feŋ wo feŋ be saŋo niŋ bankoo to, ate le taa mu. A ko, wallahu, Ala duŋ, bima ta'maluna, ali ka feŋ wo feŋ baara, atolu hadamadiŋolu, khabirun, a kibaaroo be a bulu, janniŋ ali be a baara la, niŋ ali ye a baara, a ye a loŋ, ali ye a baara fanaŋ, a ka miŋ wuluu, a ye a loŋ. Wo le ye a tinna niŋ a dunta n na baaroo la, baaroo miŋ be dendiŋ ŋaniyo la baaroo la, ŋaniyo ɲanta n forcé la daamiŋ ka baaroo ke, a ka mankutoo miŋ taa ka wo aayoo soroŋ, a ka khabiroo le naati. Feŋo miŋ be dendiŋ londoo la, ɲanta miŋ loŋ na ka baara a la, a ka wo naati alimun le la. Allahu akbar, niŋ a ye alimun niŋ khabir ke ɲoŋ bala, i se a loŋ wo to wo aayoo kuliyaata baake le, a ka yaamari kuu baa le la jee, i maŋ a je a ye miŋ ke, a ko wallahu, Ala de, bima, bi maana, yaani a la ilmu, al ilmuhu muhitun, a be muruŋ murundiŋ ne, a la khibra kibaaroo, a be muruŋ muruŋ ne muŋ na, bima ta'maluna, suufoolu ka miŋ baara, a maŋ a fo bima taf'alun. Kaatu al fi'lu yanbasiqu min an-niyya, wal fi'lu wal amalu yansabiqu min al jawarih. A ko n ka miŋ baara, kaatu diiroo ka ke ɲaadii le, ŋaniyo ka kafu jee le, i ka a ke muŋ ne kamma, Ala kamma, wo koolaa ite faŋo la feŋo loŋ. Wo le ye a tinna naafulutiyo, jawu saba le be naafulutiyo. Ka a la kodoo bondi ka a ke moo, ka a dii moo la, suŋo aniŋ jaata kendeyaa. Ɲiŋ feŋ saboo naafulutiyo maŋ haaɲi ɲiŋ ne la. Ka a la kodoo muta ka a dii, aniŋ ka kuuraŋ, aniŋ suŋo, ate silata ɲiŋ doroŋ ne la a la baluwo. Wo le ye a tinna, Lamin, ɲiŋ ne mu the bottom line ti, there is no other interpretation. Naafulutiyo ɲiŋ ne mu a la jawoo. Niŋ ɲinnu maŋ soto daamiŋ doroŋ ate ka kontaani. Ɲiŋ duŋ te baayi la fo a si soto. Wo le ye a tinna kaatu ate le ye a sotondi, niŋ a ye a la naafuloo dii a ɲaama, suŋo be dooyaa la. Niŋ a ye a la naafuloo dii a ɲaama, jaata kendeyaa be siyaa la, lopitaanoo ye doo. Niŋ a ye a la naafuloo dii a ɲaama, ate faŋo be tara la, moolu be lafi la a la. Bari muŋ ne ye a saabu, balaŋo le keta, wo le ye a tinna bukuloo maŋ beteyaa. Wo le ye a tinna Ala niŋ a diyaamuta a la bulujaa niŋ jawuyaa, a ka diyaamu a la saŋaroo ko. Saŋara ɲoo loŋ, ate buka a la saŋaroo teŋ de. A ka a saŋarandi ntolu le ɲaa la puru ŋa n faŋ jamfandi a la n kana. Wo le ye a tinna wallahu bima ta'maluna khabirun. A ko Ala kibaaroo bee be a bulu ali ka kuu wo kuu ke. Amaran se daŋ, inshallah. Sadaqallahu al-azim. Naam.